Piše tamo po tim internetima kao uzmeš 8 čaša vode, 10 čaša vode, to je dovoljno. Ali to su sve gluposti. Ja svaki dan popijem minimalno 4-5 litara vode. Ti ako ne uneseš dovoljno vode, ne mereš ni mislit, ne mereš ni funkcionisat, ne mereš ni kontat, ne mereš ni rad, ne mereš ni upirat. Tu je glavobolja, koža je suha, tu su bubuljice, slabo pamćenje, slabo mišljenje, ne mereš makit. Svakakvih kućeva nastane ako ne uneseš dovoljno vode. Jel kontaš ti to? Lako je tražiti rješenja za probleme, hodati po doktorima, tražiti načine kako da se ličiš, a malo ako popraviš ishranu, uneseš dovoljno vode, ti rješavaš većinu problema. Ja bih svakom preporučio minimalno 3 litra vode na dan. Tebi neće ništa biti loše ako ti uneseš malo više vode. Ja čim ustanem, drnem veliki bokal vode i onda tek počinje dan. Drneš pol litra minimalno ujutru i onda ideš dalje. Tu mnogi griješite, ja to vidim. Vi po školama, po poslovima što radite, ne unosite dovoljno vode. Ti misliš da ne unosiš dovoljno. Ja ću te reći. Jedno ako ležiš u sići i samo dihaš, onda ti ne treba puno ničega. Samo dihaš, jebe mater. Ti ako kontaš, treba ti više vode nego onome što ne konta. Ako ti upireš, treba ti više vode nego onome koji ne upire. Ako ti nešto radiš, treba ti više vode nego onome što ne radi. Ako ti praviš sam svoj put, treba ti više vode nego onome što prati tuđe pute. Vi hoćete neke komplikacije, neke zajebancije, neke čudnovatosti, a ono osnovno ne zadovoljava. Ne piješ dovoljno vode, ne jedeš, ne dišeš, ti ne dišeš. Kako ćeš ti uspjeti jučer? Ono osnovno zanemaruješ, traješ nešto tamo. Reci tu, ne može to tako. Uzmeš malo flašicu od pol litre, naspiješ pa popiješ, pa ispiješ pa naspiješ pa popiješ, ovo 4 litre. Ko od šale to možeš postići. Uzmeš koji limun, uzmeš malo magnezija, staviš, drmaš. Kurac bi ja dizao velika težina da ne pijem dovoljno vode, da nisam dobro hidriran. Kuršina. Tu su odmah povrede, tu su odmah grčevi i nemaš dovoljno energije, ne možeš se fokusirati. A znaš ti kad radiš nešto teško, kad upireš dobro, uvijek si žedan, uvijek si žedan. I zato ja prije toga na silu popijem što više vodi i onda sam manje žedan. Kao slušaj tijelo, moraš nekad ne poslušati tijelo. Na silu radiš neke stvari da bi kasnije moglo biti bolje. Uzmi svaki dan, popij dovoljno vode, pojedi par zelica, povrća, voća, ovo, pa ćemo kasnije tražiti neke druge probleme i rješavati. Ono osnovno zadovolji jebe mu ja mater. Nemoj biti kućna. Većina tvog tijela je voda. Ako ne uneseš to od čega si ti, kako ti može biti dobro? Kako možeš biti ja, kako možeš misliti, kako ti može biti dobro? Ako si ti ovo i ako ti ne uneseš sebe u sebe, kako možeš imati sebe? Kako možeš ući u sebe ako ne uneseš sebe u sebe? Kako to? Pa nikako jebe mu ja mater. Moraš malo što više vode. Na silu vode. Ne mora uvijek sve biti fino i glatko kako treba. Na silu nekad nešto uvodi. Tako, drneš fino. Drneš i